Łazik jest po prostu super projektem i to, jaki on jest zaawansowany technologicznie i technicznie, pozwala na rozwijanie naszych pasji i zainteresowań, ale też nabieranie doświadczenia, którego może na zwykłych zajęciach na uczelni byśmy tyle nie nabrali. Nie ma co ukrywać, że wykłady to bardzo często teoria, a takie koło naukowe i taki projekt pozwala na wdrożenie tej teorii, zastosowanie jej w praktyce, no i przez to nauczenie się przynajmniej 2 czy 3 razy więcej niż chodząc na same zajęcia. Dla mnie największym wyzwaniem, jeżeli chodzi o konstruowanie łazika Scorpio Infinity, to tak naprawdę było zebranie wszystkich pomysłów w coś, co mogło powstać. W kierunku konstrukcji, powiedzmy, łazikowych poszliśmy ze względu na to, jaką dają tak naprawdę uniwersalność, jeżeli chodzi o możliwości po prostu tworzenia i własnego rozwoju. Gdyż jak popatrzymy na samą konstrukcję, to możemy zauważyć manipulator, ale też możemy zauważyć coś bardziej przyziemnego, coś bardziej codziennego, czyli układ jezdny, który na przykład możemy zauważyć w autach czy jakichś maszynach rolniczych. Możemy rozwijać właśnie system wizyjny, który też jest de facto czymś innym, co niekoniecznie jest tak spotykane na co dzień w jakichś maszynach, ale daje też możliwości rozwoju chociażby autonomii, która też jest de facto ważnym aspektem naszej konstrukcji. Główna technologia, z której korzystamy w systemie autonomii naszego łazika, to jest kamera sterowizyjna Z. Ona jest tutaj na łaziku, ona generuje chmurę punktów. To jest taki jakby obraz przestrzeni dookoła łazika. Na podstawie tego i algorytmów mapowania nasz łazik wie, gdzie znajduje się w przestrzeni. Może wyznaczyć sobie ścieżkę do celu i bezpiecznie się do tego celu poruszyć. Nasz manipulator jest w tym momencie całkowicie nową konstrukcją. Był na swoich pierwszych zawodach w Turcji w lipcu w tym roku. Jest to konstrukcja dosyć egzotyczna na tle innych drużyn, ponieważ wykorzystujemy bardzo specyficzne przekładnie oraz materiały. Wykorzystujemy elementy frezowane oraz elementy drukowane w technologii SLS, czyli proszków spiekanych, a także, co jest naszym takim wyznacznikiem na tle innych drużyn, wykorzystujemy rurki wykonane z włókna węglowego. Chciałbym na pewno, żeby precyzja ruchów takiej konstrukcji była niemal tak dokładna jak chirurgicznie. Aktualnie wśród łazików marsjańskich nie ma czegoś takiego, zawsze jest jakiś margines błędu, a niejednokrotnie zdarzyło się, że nawet takie maleńkie ruchy przesądzały o tym, czy coś się uda, czy się nie uda. Jeśli chodzi o usprawnienie manipulatora, aktualnie pracujemy nad nowym chwytakiem, który zapewni większą precyzję, ponieważ ten aktualny jest dobry do takich ogólnych zadań, ale potrzebujemy czasami chwytaka takiego bardziej precyzyjnego, który jest w stanie na przykład wziąć długopis, napisać coś na kartce albo wciskać na klawiaturze jakieś sekwencje klawiszy. Universal Land Exploration Platform to jest taki moduł zmontowany na łazika, zaprojektowany specjalnie z myślą o tym, aby zintegrować możliwość analizy danych pod mikroskopem, jak i również pod spektrometrem. Jest to nasze autorskie rozwiązanie. Spektrometr, który jest tam zastosowany, jest naszej również autorskiej konstrukcji, z czego jesteśmy bardzo dumni. Pozwala na bardzo precyzyjną identyfikację związków organicznych, ale również skał, minerałów, no i co za tym idzie, szukaniem potencjalnego życia. Z punktu widzenia mechanicznego moją ulubioną częścią jest system zawieszenia, a dokładnie system dyferencyjny. Belkę dyferencyjną, tak jak widać na łaziku, mamy z tyłu umieszczoną. Ona łączy przy pomocy cięgien i specjalnych trójkątów 2 wahacze ze sobą. Podczas odchylenia jednego wahacza do góry zawsze mamy przynajmniej 3 punkty kontaktu łazika z ziemią. Jest to system bardzo ciekawy, ponieważ jest naszym autorskim rozwiązaniem, który możemy się pochwalić. Dużo drużyn o nas w pewnym momencie podpatrzyło i zaczęli stosować bardzo podobne rozwiązania. Koła są wykonane z elastycznego druku TPU. A innowacyjnością jest to, że posiadają przez nas zaprojektowany bieżnik, którego kąt został tak dobrany, że pozwala nam na precyzyjne skręcanie w ruchu poślizgowym. Jeździmy na zawody, widzimy, co nam się sprawdza, co byśmy chcieli udoskonalić. I to jest nasz główny weryfikator. Też patrzymy, jak zachowują się inne drużyny, jakie one mają rozwiązania. Zawody w Turcji charakteryzują się tym, że przygotowany uprzednio przez organizatorów field, czyli symulowane warunki marsjańskie, mają zostać przez drużyny zbadane pod kątem wybranych przez nich hipotezy. Co roku, jeżdżąc na te zawody, zakładamy sobie hipotezę, która stoi na pograniczu istnienia życia, tego, czy tam są konkretne skały, minerały czy związki organiczne. No i
musimy potem, po wprowadzeniu teoretycznym, nabraniu jakiejś wiedzy z literatury, rzeczywiście naszym łazikiem te warunki i te hipotezy zbadać. Zawody Anatolian Rover Challenge w Turcji wyróżniają się przede wszystkim tym, że są stosunkowo blisko oraz mają 4 konkurencje, gdzie 2 z nich są spotykane tylko i wyłącznie na tych zawodach. Jest to przede wszystkim konkurencja nocna, czyli konkurencja operatorska, podczas której wykonujemy zadania właśnie z użyciem manipulatora. Drugą tą wyjątkową konkurencją jest konkurencja kolaboracyjna, która w tym roku odbyła się po raz pierwszy. Poza tymi 2 konkurencjami są 2 takie bardziej klasyczne między zawodami. Jedna z nich to jest konkurencja autonomiczna, podczas której my nadajemy tylko punkty docelowe łazikowi, a łazik sam musi sobie wyznaczyć trasę i dojechać do nich. Oraz konkurencja naukowa, która podczas zawodów w Turcji polega na pobraniu próbek oraz zbadaniu, czy właśnie w tej próbce mogły występować oznaki życia. Dostaliśmy wyróżnienie za nasz manipulator, który jest nową konstrukcją. To była kategoria Panel Manipulation oraz w kategorii Electronics, czyli właśnie za całą naszą elektronikę i jestem przekonana, że tu właśnie współpraca z TM również miała znaczenie. Transfer Multisort Electronic spotkaliśmy się podczas targów Warsaw Industry Automatica w 2024 roku, podczas których podeszliśmy na stoisko i w trakcie rozmowy z przedstawicielami firmy odkryliśmy, że mamy wspólne pole, w którym możemy współpracować. Dzięki Transfer Multisort Electronic mamy dostęp do komponentów elektronicznych, które znajdują zastosowanie w naszych projektach na łaziku. Dzięki nim możemy tworzyć te wszystkie części sterujące elementami wykonawczymi. Wspiera nas także, jeżeli chodzi o finanse. Dzięki nim możemy jeździć na część zawodów, no i dzięki temu rozwijać się w kole i tworzyć coraz to więcej rzeczy nowych. No, my jako studenci Politechniki przede wszystkim chcemy rozwijać się dalej i tworzyć kolejne projekty, które będą innowacyjne, będą wprowadzać jakieś zaskakujące i nowoczesne rozwiązania. No i przede wszystkim szkolić się, bo poza tym, że tworzymy projekt, który jest bardzo fajny, w jakiś sposób może przełomowy na skalę Politechniki czy kraju, no to dużo z tych zysków, jakie koło niesie, jest dla nas personalnie. Nasza działalność to nie tylko budowa, konstrukcja łazika i zawody, ale to też właśnie wspomniana działalność edukacyjna. Przede wszystkim jesteśmy na różnych wydarzeniach, czy to na Politechnice, czy organizowanych przez miasto, czy również przez inne ośrodki. Mamy też niejednokrotnie w ciągu roku pokazy w różnych szkołach i to są zarówno podstawówki, jak i szkoły średnie, więc trafiamy naszym łazikiem do różnych grup odbiorców i tą treść musimy dostosowywać właśnie do wieku oraz do odpowiedniej grupy. Też zdarza się, że jesteśmy na różnych konferencjach, gdzie również prezentujemy działalność naszego koła oraz łazika. Poza tym, jako koło chcemy dalej budować naszą markę. Chcemy, żebyśmy byli rozpoznawalni na skalę kraju i na skalę całego świata w branży technologicznej. No a z takich rzeczy, którymi możemy się pochwalić, planów na przyszły rok, ten stojący tutaj Scorpio Infinity jest 8. generacją łazika, a w przyszłym roku powstanie nowy, 9. łazik już. Także jesteśmy teraz w fazie intensywnych prac i planowania, no i tym będziemy żyć na pewno przez następny rok. Nowa generacja łazika, potocznie u nas nazywana roboczo Scorpio 9, możliwe, że dostanie w przyszłości nazwę Scorpio Antares, co oznacza najjaśniejszą gwiazdę w gwiazdozbiorze Skorpiona. Takie marzenie moje to myślę, że jest to, żeby to koło wytrzymało i przeżyło na Politechnice kolejnych 20 lat i mogło się dalej rozwijać, bo o ile wiemy i sprawdziliśmy, że często te najlepsze rozwiązania są najprostsze, to jestem przekonana, że jeszcze można wiele zrobić i dużo zmienić, tak by nadal w prostocie była siła, ale żeby jednak ten łazik rozwinął się jeszcze bardziej lub inny też może pojazd, może zaczniemy jakiś inny projekt w przyszłości.